Karbi Anglong arlo non-tribal atum aron re pen longle kenam alam ke keklang. Sonsi Karbi Lo Charli Asong atum methang Karbi Anglong kacheraikomji aphan pura dote sangsepin pen Karbi Anglong arlo atok anu aron re pen longle kenam mate non-tribal atum kopi koson pensi longle kenam longbom ma lapen duplicate patta sitame koson pensi lahai atum kelonglok ma lapen ke labangso along SK Mondol atum sitame kacherapdun do puta Karbi Lo Charli Asong mate KSA Vice President Diphu District Committee Paul Terang ahin pen jongpon lapen ke non amat aron re pen longle kenam alam ke ke-ongnei pulote Loringthepi Center Colony Howraghat along henlo lapen ke inut Subhas Debnath pu abangphu, Ramsing Timung pu abangphu aphan longle ahemphu pachekrongsi labangso alongle along aningkan kangthim kangthim sitame dobomlo. Lasi labangso patta, patta number 365, patta number, labangso patta sitame cancel nangji lapen ke inut Besaram Das pu Loringthepi along kedo abangphu aphan sitame patta pilo, bonsitame apatta abangke fake apatta si kipi, patta number 270 lapen ke lahai apatta non amat ingthan nangji lapen ke lahai fake apatta kaselam atum aphan sitame action envek nangji puta Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame chiningripon. Tangte pherangke athengno kaningje alamle arjupon thulonang. News Desk Report, Guwahati Pratinidhi, Karbi. Kiro piparpiklo, apor ateng pen birta pachingdak mate media korte atum aphan apor ateng chohang ateng pen kevang thek apot aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alanglitum aphan ning aklong pen ning kangsam akardom pilo. Jasemet pet pini, labangso alamthe than pajirmi me aphrang neli ladak non nelitum arjap rapet pachinipon ingtung. Nelimen lake Thare Sonasing Rongpi, Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee along akonchun abang lapen nelidung do labangke akehai Sar Paul Terang, Diphu District Committee along Vice President lapen halapu nelidung kedo do, halapu abangke Karbi Lo Charli Asong Diphu Branch Committee along a Secretary lo. Jasemet pet pini alamthe kopi pusi nelitum ladak an nangpale nangkok ma, kopi alamthe si vang nangkok ma labangke kecheng pen kejut alam, nelilong nangcherapdun Vice President akehai Sar Paul Terang ahin pen le pathanpon. Media korte atum dak apor pen nangpaledun apot nelitum choro parpiklo. Lasi pini nelitum dak council kevang alamthe abang lahenlo. Chu kedamtang arni penta la Diphu Circle pen chenglok, Phuloni Circle, Bokajan Circle, la Karbi Anglong penang an adim along nelitum branch tin pen tame nelitum along complaint nangkele do. Non het het kevang akengsang atum dak penang an atum ke a voter ID ta ave. Ningkan hini thom ba ningkan pho aphrang kevang akengsang atum penang an atum dak longle kenam do lapen kopi pen koson pen ne longle kenam alogot alangtum la longle patta ta longlok titilo. Lasi laso apot abangke nelitum la a circle tin tame nelitum inquiry damlo. La inquiry dam pen nelitum ketheklong abangke penang an a longle patta abangke lake duplicate patta. Lake penang an atum abangke hadak alangtum la circle office along record kavesi ke-ong, la abangke nelitum la pini abangke Land and Revenue in charge sir aphan tame nelitum pini complaint a letter abang nelitum pi-ik longlo, lapen penang an discussion tame dolonglo sir pen. Lasi nelitum positive response longlo. Seta chu kedamtang arni tame dak Diphu apirthe along tame nelitum penang an akengsang oso atum aphan la longle kenam along abangke nelitum pa-withdraw lo. Lapen ke ason thakthaksi non la Bokajan a circle along tame nelitum la KSA lapen penang an organization atum pen nelitum chelangsi labangke inquiry bomlo. Lapen ke chu kedamtang nelitum ketheklong abangke la Howraghat lapen Loringthepi lapen Phuloni Center a area along penang an bang oso atum longle kenam do lapen ke la longle patta duplicate si chot kali. La penang an along abangke la nelitum Arleng atum ta kachirap abang dokoklo. Kenamji abangke komane Debnath, komane Das, taho komane Marori atum si nangpo. Seta ladak abangke kopi pen koson tong ne alangtum patta ta longloklo, kisuman atum abangke la ahokpet apatta lo, lapen kisuman atum abangke la duplicate si patta si ong munaklo. Nelitum check dampo a record abang avedet titi. Lapen ke penang an along abangke nelitum Arleng atum si penang an along abangke la kenamji abangke bang oso atum seta amen abang nelitum Arleng atum amen si bidung kok titilo. Labangke alangtum ale kacho-en aphan ne mate aporial ne koson ne labang nelitum ta chechinidetlo. Seta alongle kedoji ke nane Loringthepi, ahem abang ke nane Samaguri. Seta alangtum alongle konatsi doma lapen konat pensi longle kenam ma la-an ta alangtum chechinine seset. La-anlo je mane labang aso atum abang ke la-anlo nelitum Arleng atum aphan ke-use pon. Lasi lutdun nangne nelitum Arleng atum ta lapen isi nelitum council la CEM sir aphan ta nelitum isi request lo. Jongsi council pen bang aso atum aphan continue patta pibom pute nelitum ta la democratic aron pen nelitum ta chesong nangkokpo. Labang ke council asor aphan det kali nelitum kachiningri. Labang ke la a-circle tin a-mondol lapen a-ARO sir atum aphan ta nelitum chiningrilo. Labang ke patta abang ke bang aso atum aphan un-an pipedet simi, labang ke nelitum ahin pen humble request lo. Ingtongte lapen ke ladak Diphu apirthe chot kali la Bokajan a-circle nanglitum nanglangdam ma, Lahorijan apirthe lapen ke-ong nai non latest abang ke nanglitum la Howraghat apirthe nanglitum langdam ik tha, la Howraghat center Loringthepi Phuloni laso area along bang aso atum longle kenam ke-ong nailo lapen kopi koson pen ne apatta ta latum longretlo. Kisuman abang ke duplicate patta ta dolo seta kisuman abang ke ladak nelitum amondol atum ta kacherap abang ke dokoklo. Apatta abangsi latum aphan pidetdetlo. Seta kechokche abang ke emena amonit atumlo. Mane pini nangtum la complain alo ke pidolo si specific ke dak along ri lapen komat aphan awareness lapen complain ke pini ke. Diphu along abang ke penang an ke nelitum pu chingki chethan pen alangtum abang ke longle withdraw abangsi ke-onglo. Seta pini abang ke nelitum complain kipi abang ke la Loringthepi a-area along nelitum amen kelong an nelitum dak penang an amen do, alangtum aphansi nelitum abang ke pini ke la complain dak council along tame nelitum pali nangkoklo. Karbi Anglong Sixth Schedule area ko, kosonsi non-tribal atum la patta kelong joi ada. Kaningje abang ke Sixth Schedule area pusi anuttin ta ningje bomlo, chechini ta chechinilo, longle nam longle puta chechini atumsi ke-onglo. Seta neli ako kipiji abang ke ladak circle amondol, revenue a-department, a-circle amondol atumsi chokche ma pusi neli kejongdam. Athema duplicate apatta ke lake do ke dolo seta penang an atum abang ke non kevang akimi non dak Karbi Anglong along kevang alangtum ningkan kep ta avelang, kisuman atum abang ke voter ID an ta ave. Seta alangtum ta dak abang ke patta abang ke longretlo. Lasi la patta ladak non nanglitum langdamnon, ili Arleng atum abang ke kave atumsi ke-ong. Avedet ajoine abang ke longle ke latum ke jokvekpo. Lapen ke bang aso atum abang ke dak Karbi Anglong kevang ke kaprek intention ke avelo. Alangtum abang ke dak business a-purpose pensi kevang. Lasi abang ke atangka dokok apot abang ke nangvekpo. Lasi kenam abang ta itum ke khang un-e, kejor abang ta netum ke khang un-e, laso ahormu abang ke. Lasi jongsi patta kipi abang, jongsi council pen lapen amondol atum jongsi patta kipi abang jongsi ingtonkok pute labang ke mepikpo. Kevangji arni ta jongsi bang aso aphan patta pibom pute nelitum dode sangsi nelitum abang ke indefinite tame nelitum chesong nangkokpo. Ante nangli amen chini ma, komat ansi longle kenam, kona di mana na jasi. Amen abang ke penang an list do nelitum along. Das Debnath to ho, komane Besaram Das to ho, pu amen abang ke do, penang an amen do, la nelitum laso ateng pensi nelitum complain abang ke pi-etlo, lapen nelitum ningthelo, la nelitum complain alo kipi pen la council atum ta immediately action enponpo pusi nelitum abang ke ningthelo. Ante la nangli pamu pulo komane Das to ho, Debnath, latum kona amonit origin nang? Nelitum chechini ateng ke alangtum dak a-voter list ta ave, penang an amonit atum nane Kolkata pen to ho, nane Nagaon pen to ho, nane Hojai pen kevang atumsi dak abang ke, nane Hojai pen kevang atumsi ke-ong. Ante pamu nangli pulo dak itum methang amonit mate Karbi atum amen kacherap nangdo. Nangli itum Karbi atum amen use, amen ke MAC longle patta to bonai. Labangso amonit atum amen nangli pangdak. Amen abang ke neli pangdakdetlo, seta dak ke komane Timung sangho to ho, komane Rongpi sangho to ho, komane Terang sangho to ho, longle kachijor abang ke abigha bigha lo, akotha kali. Abigha bigha longle chijor do, lapen dak akaprek atum abang ke kali, adung arai atumsi dak ke kacheraplo alangtum, non het het kevang akengsang atum pen akoson tong latum porial don ra pachephone labang nelitum ta manghudetlo alam abang ke. Konat ahavar lo ke longle kenam? Kenam ke-ong abangke ladak nanglitum ta theklonglo, la Diphu apirthe along ta non ke bhari bhari building kekim atum ta dolo nane, nangli pini arni langdamnon, nane Yadav Computer atum son son ta ha longle along longni ke le kenam kali. Penang an longthom longphli alangtum kenam dolo lapen ke ladak abangke alangtum patta keklem ta dolo, penang an adim abangke lapen penang an adim abangke komane arleng amen pen ta ho 99 years lease haihui si dak abangke ke-ong lapen ke nanglitum non theklongpo Diphu apirthe along tame building kekim atum si ke-ong mane Marwari atum. Chengsi nangli men nangchethan tha te. Neli men ke Ramsing Timung. Nangli Loringthepi along koson ningkan si nangli laso longle kenamdunlo? Aningkan ma cheteng lo he, neli non dopo ningkan pho throk bak dopo he. Komat along pen nangli laso bangso longle kenam ke? Alanghai amen abangke chini anta Rongpi asangho. Kosonsi chinidetlo nangli nam anvek le? Longle agreement chitok long chilo, amen chinidet ka malik ma lo ante. Malik ma lo, thaning dang. Kali amalik ba Rongpi asangho pu abangsi neli chinilo he. Alam abangke. Konat lo, konat arong asor lo? Alam ala Nangli kenamdun longle malik ka, konat lo arong asor? Loringthepi pen aso damche. Arong amen ke? Arong amen abang chinine. Chini, ko-an pen lo? Suithola. Suithola. Mentu ningkan lo? Ningkan abang ta neli ning ave he. Ante ko-an ba longle dolo? Alongle adak abang ke? 1 bigha 25 sa. Nangli men abang son ni? Neli men Ramsing Timung. Ante nelitum karjulong abang ke, nangli longle, nangli non la kenamdun alongle bang akhei aphansi kepado pu labangso aputhak ko-an ahok la nangli sila? Le, lake neli ningkan isi pen 20,000 si hisap si bhara pibom ya lo he. Agreement ningkan ko-an agreement lo chetok, 99 years. Agreement ma chetokde neli. Te nangli bangso abangphu bang atum aphan nangli ningkan an aphansi kepadoji aphansi nangli hadak chechak lo, hadak. Le, lake neli chechakche. Mane o lapu-an ningkan dolongpo, pu alam neli chechakche. Nangli non kopi atum si mik neli? Neli abangke chowkidar si chokla bom he. Na school lo? Thongnok Bey ME School. Nangli non chobibom apor amen pulo? Subhas Nath. Pi akhei lo? Bang akhei ke. Konat pi akhei? Amonit lo ke? Bangali lo he. Bangali. Konat amonit lo? Ene ke neli kechini ma ke Loringthepi ya lo. Ante nangli labangso alam chini ma mate, dak nangli non labangso nangli longle along, nangli methang longle along bang aphan kepado adim along latum dak karbar keklem, lapen dak si methang ahem chikim nangli khobor chelong ma? Oh, khobor chelong, long-iklo. La 1 bigha 25 losa along ta lasi enlaplo ma? Lease. Subhas enlaplo ma? Subhas si bhara ta cho-enbom ya lo di. La gotekhini dokan atum. Nangli along pen bhara enlo, ako hala mang dokan pen ako ano kaprek atum bhara pithu son lo ma? Oh. Nangli non kedo abang konat neli? Neli kedo he. Nangli rong. Nangli rong. Neli kedo Dongphuda Kro rong. Chalo.